Aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf-anr yawzeu baw lafkhoer dawqcawq puq ma. Iqnan khawfni muiqdui dui-eu aryamq tiqpov parya-awr nae, aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer anr-eu garkawv deuq-anr sharnoeq sharsawr nae dzawgeuf lar ma laer yawqghaq yawqnavluf-anr kurcawq mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Iqnan tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf mawf-eu Jarlif ardeuv-aq, Maqkuv sanqbof yawhuiq 6 yawzaq 27-anr nae 29-anr keuvni anr-eu Jarlif ardeuv pyeuf-eu mae. Nymr tiqkawv lof-aer gui-awr nae narhaq geuf kar-eu. Khoermirnae, khoergar lofluf-eu yaer tiq ghaq-anr yawkawr-aer khaerghae-awr, Yorhaq-euq uqduq yurlaf-eu gharduq dawq bif-eu mae. Yaer khoerghaq tanq-anr ir-awr, Yorhaq-euq uqduq tsoertsaev-euq mae. Khoernar, khmqmaq saerbyaer-anr dawv anr-awr, aqbur khoerbur-anr ciqnaeq lar-awr, aqbur khoer nae aqma ghaq-anr par ciqnaeq ir-euq mae. Yorhaq-euq zaqlanr deuq garkawv khoer yagaq ngae, aqyawf-euq ghawrmawr bafkhof laf le-awr, lmqbymr-anr bafpanq naeq-euq mae. Heu-aq, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq pyeuf-eu mae. Yagaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf khoertav Miqyaer nuisar-awq laqkhaq caer-eu jeq zaluf-ur. Aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq-euq garkawv-aq, ircuf shawr-eu Yorhaq-euq garkawv pyeuf-eu mae. Aqyawf aqjox-aer ghae-awr nae yashir-euq garkawv deuq yagaq yaf-eu jeq pyeuf-eu ma. Ircuf shawr-eu Yorhaq heughaq Sanqpaq Yeqsur-euq maeqhu nae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq maeqmaeq-aer can-euq mae. Khoeruqtaf, tsawrhaq ghawqmya ghaq-anr ircuf shawr naeq-eu ghaq pyeuf-eu mae. Aqyawf banrtsanq doe doe-aer can can-aer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq maeqnaeq tsovnaeq-eu mae. Sanqpaq Yeqsur laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq maqmaeq minav-aer nae, ircuf shawr-eu Yorhaq heughaq aqyawf maeqmaeq-aer can-euq mae. Sanqpaq Yeqsur khawf, ircuf shawr-eu Yorhaq heughaq nae ircuf bi shawr-euq mae. Sanqpaq Yeqsur ircuf shawr ghaq ngae tiqjawr, Miqyaer-euq mirkhanq garkawv maeqdanq bae-euq mae. Uqshoe yagui dzeur yaf-euq Jarlif heu tsanr lafkhoer, aqgeu jeq-eu garkawv pyeuf dzeur yaf-euq nga laer aernar, Sanqpaq Heqlor aqyawf-euq aqnyir ciqciqni ghae-eu Pirlirpuv-euq miqzaq-anr sheuq-eu mae. Pirlirpuv laer aer-eu heughaq aqyawf-euq aqnyir mae, Heqlor-euq aqnyir mae. Aerkhawf ni, Pirlirpuv heughaq maqshir minav-aer nae, Pirlirpuv-euq miqzaq-anr aqyawf sheuq-eu mae. Uqduq tanq-eu sanqbof yawhuiq 18 yawzaq 16 lafkhoer, yawqha-euq ardov maqngeur nar yawqha-euq aqnyir maqshir minav-aer nae, ardov-euq miqzaq maqngeur nar, aqnyir-euq miqzaq-anr sheuq nar, yawbanq mae laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Heu-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-euq zanrsanrkhof pyeuf-eu mae. Aerkhawf ni, Sanqpaq Heqlor-aq, aqyawf-euq aqnyir Pirlirpuv-euq miqzaq-anr sheuq-eu mirnae, ircuf shawr-eu Yorhaq khawf ni heulof-aer mr-eu maqtsaq nga laer Sanqpaq Heqlor-anr aernaeq-euq mae. Aerkhawf ni, Heqlordir, Heqlordir laer aernar aqsurghaq la? Pirlirpuv-euq miqzaq-anr aermawf-eu mae. Aerkhawf, Heqlordir heughaq nuikhanr maqshir-a. Yorhaq nae teulof-aer aer-eu baqdanae Yorhaq-anr bae muirdui dui-eu mae. Ircuf shawr-eu Yorhaq heughaq-anr saef mawf-eu mae. Aerkhawf ni, Heqlor Yorhaq-anr maqsaef mawf-a. Aqjeq mirnae aernar, Yorhaq heughaq yawtsaq yawdawr tsawrhaq tiq ghaq mae. Miqyaer nae khaerlaf-euq tsawrhaq tiq ghaq mae. Miqyaer-euq tsawrhaq tiq ghaq mae laer aqyawf siqnya-eu baqdanae, Yorhaq heughaq-anr yaeqbawq saerlu-aer maqjanr mawf-a. Teumirnae aqyawf-anr paftawf-awr nae pafkuv lafkhoer dawv-anr taq-euq mae. Aerkhawf ni, Heqlordir heughaq ircuf shawr-eu Yorhaq-anr muir-eu baqda mirnae, aqjox-aer janr-awr nae ircuf shawr-eu Yorhaq heughaq-anr saefnya paq nga laer aqyawf lof taq-awr nae jawrluf-eu mae. Tiqnan-aq, Sanqpaq Heqlov-euq daefle-euq arnan keuvlar-euq baqdanae, Sanqpaq Heqlov mirkhanq sanqpaq sanqma deuq kur uiq-awr nae, guirguirmaf yawhuiq yawmanr deuq hawr-eu mirkhanq lafkhoer jawrluf-eu maeqpyawq narmaer baw-eu tsawrhaq deuq-anr kur-awr nae, aqyawf daefle-euq arnan-anr bae lar-awq laer ciqhawq byawlawr naeq-euq mae. Aryamq teuyamq lafkhoer aqjox-aer ghae-eu garkawv par pyeuflar-euq nga laer aernar, Heqlordir aqyawf-euq aqbur tiq ghaq-anr khaerghae-awr nae, tsawrhaq armaf mafma deuq uiqgar garnyae nyae-awr bihaw-euq mae. Aqbur heughaq nae garnyae nyae-awr bihaw-euq gar Sanqpaq Heqlov hawr-eu daqyan deuq nuikhanr yawshir-eu mae. Teumirnae Sanqpaq Heqlov aqbur heughaq-anr bae aernaeq-euq mae. Nawr khar geufmawf-eu jeq shar-awq laer, nawr khar shar-eu jeq ngar bif jir ma laer, khoeruqtaf ngaq-euq mirkhanq tiqpav khawfni nawq-anr pafnaeq ma laer nawr shar nar laer, Sanqpaq Heqlov aqbur heughaq-anr aernaeq-euq mae. Aqbur heughaq khawfni tiqpov taef-aer aqyawf-euq aqma pyeuf-eu Heqlordir jawrgar caevghae-awr nae, Aqma-or, ngar aqgeu jeq shar paq nga laer aqyawf-euq aqma-anr bae narhaq ler ngae tiqjawr, ircuf shawr-eu Yorhaq-euq uqduq shar-awq laer aernaeq-euq mae. Khoernar, aqbur heughaq khawfni Sanqpaq Heqlor jawrgar le-awr nae aernaeq ler-euq mae. Ircuf shawr-eu Yorhaq-euq uqduq-anr geufmawf nya, khmqmaq saerbyanr-anr dawv-anr nae kawrma-aer haerlef-awq laer aernaeq-euq mae. Aerkhawf ni, sanqpaq Heqlov aqbur heughaq nae kharshar-euq lof-aer aqyawf maqmr mawf-a. Aqjeq baqda mirnae nga laer aernar-aq, ircuf shawr-eu Yorhaq-anr aqyawf yaeqbawq saerluf-aer maqjanr mawf-a. Aqjeq mirnae-aq, Yorhaq-aq, Miqyaer jawrgar nae oe-euq Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan tsawrhaq tiq ghaq mae, yawtsaq yawdawr tsawrhaq tiq ghaq mae, Miqyaer-euq tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-eu mae laer siqnya-eu mirnae, aqyawf yaeqbawq saerluf-aer maqjanr mawf-a. Aqyawf-anr maq lavcawv mawf-a. Aerkhawf ni, aqyawf nae ngaeqdov-euq dawq khoer-anr maqpeuq mawf-eu mirnae, aqyawf nae ngaeqdov taq-euq sarjax khoer-anr zifdan ni bighae mawf-eu mirnae, maqmr mawf-eu khawf, maqjanr mawf-eu khawf, aqyawf yajanr-euq mae. Teumirnae, aqyawf-euq dawqpae jawrluf-eu yaer tiq ghaq-anr khaerghae-euq mae. Kawrmar-aer pafkuv-anr le-awr nae, tanq-anr le-awr nae, Yorhaq-euq uqduq tsoertsaev laf-ir-awq laer khaerghae naeq-awr nae, tsoertsaev laf-awr, hmqmaq saerbyaer-anr dawv-anr nae aqbur khoerghaq jawrgar khaerghae lef-eu mae. Khoernar, Yorhaq-euq uqduq khoer yur-awr nae aqbur khoerghaq ghae aqma-anr par ciqnaeq ler-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heukawv lafkhoer aqduimaf yagaq ngae tiqjawr, khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq luf-eu aqyuif aqnyir Kalizaq ghawqmya ghaq-anr noeqkeuv noeqmawr mir-a. Yeqsur Kali-anr jan-eu baqdanae khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq-euq mae. Yeqsur Kali-euq garkawv maeqnaeq tsovnaeq-eu baqdanae pafkuv lafkhoer maqngeur nar tawq lafkhoer ur ur-aer jawrluf-eu tsawrhaq deuq khawf jawr-eu mae. Ircuf shawr-eu Yorhaq heughaq khawfni, aqyawf Miqyaer-euq gar mr-eu lafkhoer ghawqmya jeq yadaq yaf-euq mae. Khaeq-eu khav-eu jeq-anr aqyawf yadaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf Miqyaer-euq guiqlanq dawq maeqnaeq tsovnaeq ngae tiqjawr, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr lafkhoer nae aqyawf yamaeq yatsov ngae tiqjawr, aqyawf-anr nuikhanr maqshir-eu tsawrhaq deuq yawmyaq-eu mae. Heqlodir aqyawf-anr muir-eu mae. Muir-eu taef-aer maqngeur, Heqlodir heughaq Yorhaq Bartirsaq heughaq-anr saef mawf-eu mae. Iqnan aryamq lafkhoer khawfni khoerlof-aer dur mae. Aqyuif aqnyir tiqpav na deuq Yeqsur Kali-anr janlar-euq baqdanae, Kalizaq pyeuflar-euq baqdanae, aqcawq nae khaeqnaeq khavnaeq gar yadaq luf mae. Aqcawq nae muirnaeq gar yadaq luf mae. Aqcawq nae yaeqbawq saerlu-aer janrnaeq gar yadaq luf-eu tsawrhaq deuq khawf jawr-eu mae. Yeqsur Kali-anr jan-euq baqdanae pudae lafkhoer khawf maqbi jawr, pu lafnyir taedov-awr nae bishaq-euq mae. Khoertaef-aer maqngeur, aqyuif aqnyir tiqpav na deuq-aq, Yeqsur Kali-anr janlar-euq baqdanae, nawr Yeqsur Kali-anr jan nar, ngamaf nawq-anr tiqpov taef-aer khanqlanr deuvcaev ma. Maqngeur nar, ngamaf nawq-anr tiqpov taef-aer miqbeuv nae beuvsaef ma laer khaeqnaeq khavnaeq gar khawf yadaq yaf-eu tsawrhaq deuq khawf jawr-eu mae laer ngar jan ma. Iqnan mirtsaq khoertav haw ngae tiqjawr, Yeqsur Kali-anr jan-eu baqdanae aqyuif aqnyir deuq naeq-aer khawf maqya jawr. Tiqpav na deuq-aq, aqyuif aqnyir deuq khawfni tsawrhaq khoerghaq-anr maqhaw nanr. Aqyuif aqnyir tiqpav na deuq-aq, khoerghaq-anr khawfni taedzae laer ghawqmya jeq khaeqnaeq khavnaeq-euq mae. Mirkhanq tiqkhanq-aq nar, tsawrhaq teughaq Yeqsur Kali-anr jan-eu baqdanae aqyawf-anr gar tiqjeq maqbif, sanqpaq sanqma gar tafler-awr nae khawf tiqjeq maqbi mr, sanqbof khawfni maqbi jaw, yawqha-euq aqyuif aqnyir deuq naeq-aer khawfni maqbi jawr laer ghawqmya jeq khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq yaf-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, heulof-aer ghae-eu aqyuif aqnyir deuq-anr noeqkeuv noeqmawr duidui mir-a. Heulof-aer khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq luf-eu aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf-anr ghaq bifnaeq mawf mir-a. Aqjeq mirnae aernar, iqnan nawr khaeq-eu khav-eu jeq Yeqsur-euq tsawrmyanr baqdanae, Yeqsur Kali-anr janlar-euq baqdanae, iqnan nawq-euq lafkhoer khar pyeufluf-eu jeq dawqtawvluf Miqyaer siqnya mawrnya mae. Iqnan nawr yadaq luf-anr or coer kamq coer-eu lafkhoer yadaq ngae tiqjawr, Yeqsur lafkhoer janzif taq-awr daef-awr jawr nar-aq, Sanqpaq Miqyaer yawshaef khanqsaer ya mae. Khoeruqtaf, Sanqpaq Miqyaer nawq-anr maqbyaerdzae-a. Nawr shaqluf zanqluf khawfni aqmyanluf Miqyaer nawq naeq-aer jawr mae. Miqyaer nawq-anr cawba mae laer jan-awq. Aqjeq mirnae aernar, iqnan Miqyaer-euq gar lafkhoer maqaer, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr baqdanae maqaer, khaeq-eu khav-eu jeq-anr nawr yadaq ngae tiqjawr, nawr or coer kamq coer nar, tiqnan-aq, nawq-euq dawqpae jawr-eu aqyuif aqnyir deuq cawqdeuq maqaer, Yeqsur Kali heughaq-anr siqnya lar taef-a laer nuima lafkhoer jan-eu jeq bi anr mawf mir-a. Hawr-eu Kalizaq pyeuflar-awr nae Miqyaer gar mrluf-eu aqyuif aqnyir deuq gharduq khawfni ghaq bifnaeq mawf mir-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf tiqpov aqnav Miqyaer gar mr-eu baqdanae aqcawq nae dawqdoer ngaeqnaeq laf-eu jeq-anr khawfni yadaq taef-a. Aqcawq nae noeqbanq-eu jeq-anr yapuq yamawr haw taef-a. Aqcawq nae yaeqbawq saerlu-aer ngaeqnaeq laf-eu jeq-anr khawfni yadaq taef-a. Heudeuq dawqtawvluf damq coer or coer-awq laer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq gar mr-eu lafkhoer heu-aq, Miqyaer-anr jan-eu heu-aq, garma-anr sarlaevni aqdui ha yacan-eu maqngeur-a. Tiqpov aqnav shaq-eu zanq-eu jeq-anr yatanq puq mae. Tiqpov aqnav khaeq-eu khav-eu jeq-anr yatanq puq mae. Tiqpov aqnav dawqdoer deuq-anr khawfni yadaq mae. Aqyuif aqnyir deuq sharnoeq hawsher, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav daef ngae tiqjawr, aqyawf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq maeq ngae tiqjawr, sharsuq ni yamaeq-eu maqngeur-a. Aqyawf-anr saef mawf-eu, aqyawf-anr muir mawf-eu, aqyawf-anr yaeqbawq saerlu-aer janrnaeq mawf-eu tsawrhaq myaq duidui-eu mae. Khoerlof-aer durni, aqduimaf Miqyaer-euq gar heu hmq-anr mr ngae tiqjawr khawfni, heulof ghae-eu jeq-anr aqduimaf khawf yadaq mae laer nuima lafkhoer noeqtaq-awq. Aerkhawfni yadaq ngae tiqjawr, nuima zifdan ni jav-eu lafkhoer laejae-awr nae gar mr davlef-awq laer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Khoeruqtaf, iqnan Kalizaq pyeuf-eu deuq, Kalizaq yawshuif pyeuflar-euq aqyuif aqnyir deuq-anr binoeq keuv mawf mir-a. Iqnan, Taiq mirkhanq lafkhoer maqaer, Mawr mirkhanq lafkhoer maqaer, Lav mirkhanq lafkhoer maqaer, Vietnam mirkhanq lafkhoer maqaer, Laqbeuq mirkhanq lafkhoer maqaer, Aqkaqzaq deuq Miqyaer-anr siqnya lar-eu tiqnan sar-iq tiqnan myaqlar luf mae. Khoerlof-aer durni, aqyuif aqnyir khoerdeuq-anr khawfni khaeq-eu khav-eu jeq, ghawqmya jeq, tiqtanr tiq yar jeq, aqyawfmaf yadaq luf-eu mae. Aqyawfmaf-euq khoertav keuvle luf-eu mae. Tiqghaq nav-aq, pudae lafkhoer khawfni maqya jawr. Tiqghaq nav-aq, yawqha-euq nymr khawfni aqcawq nae bi pyav dzae jir-awr nae, pu lafkhoer nae bi tae dzae-awr nae, garma doe doe-aer, yashaq doe doe-aer yashaq-euq mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq khoerdeuq gharduq khawfni, aqyuif aqnyir Kalizaq khoerdeuq gharduq khawfni, yawkhav khav-aer noeqkeuvni mawr-eu lafkhoer yawqjawr navluf maqbyaer ni guiqlanq sharcaw naeq-awq. Aqyawfmaf-anr noeqkeuvni mawr-eu lafkhoer yawqjawr navluf guiqlanq sharcaw naeq-awq laer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Teumirnae, Miqyaer-euq gar lafkhoer aqduimaf khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq luf ngae maqaer, Yeqsur Kali-anr jan-eu baqdanae khaeq-eu khav-eu jeq yadaq luf-eu maqaer, iqnan ghaq taqbaq, ghaqbyaev taqbyaev, taqguv zifdan ni Sanqpaq Yeqsur lafkhoer jawrkar-eu. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur-aq, aqduimaf-anr maqbyaerdzae-a. Aqda Miqyaer aqduimaf-anr aqmyanluf hawteq-awr pir-awr bosav naeqlaf luf mae laer jan kar-eu.